SGB Koromsing Lekthe keso parpik ajok Tarapung pen Dolamara an peju ja-e pen kecharchong pensi kevan nang. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung havar along inut SGB Koromsing Lekthe chiklo ejon sose kepangji dolo. Tarapung ahavar along se kachelang ahem mate hospital kave pen ajok chiklo ejon sose keso sita chechak nangkoklo. Lapen nikhi nedat kavedet ajok chiklo ejon sose sitame chechak nangkoklo pusi asopo akleng Joysing Lekthe pen pherangke athengno pachini pon. Lasi non puthot Dolamara Malasi Hospital along ansi vanlo. Malasi Hospital alongsi se lang ponbom lang. SGB Koromsing Lekthe lapen achor dokpi bepi sitame dundetlo. Lasi ningkeme Nilip constituency MAC Pabitra Rongpi, MLA Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council akeja kethe keding atum nangcherapdunvek tha pusi asopo Joysing Lekthe pen choningri pon pado. Account number 7449010082135 lapen mobile number 6002305913 labangso along nanghumri tha pusi Joysing Lekthe pen pachini pon. Tarapung ahavar arat nonputa kedam kevang so ke-un-e jok un-e pinlang. Lake Tarapung ahavar along tovar kave, hospital kave apotlo. Pinpur dame kedamtang abarim MP Horensing Bey sitame Tarapung arat aphan tovar lapen kachingthur amo aputhak lamchak pitekanglo. Bonta pini arni anta kesung pen chetong nangbomlang puta ningjepon. Tangte non angton pen pherangke athengno Joysing Lekthe ahin pen kapachini pon alamthe pen le non angton pen arjupon sinang. Ta, ketujon thok thok siang bong ke nang paha Panjan pen Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote, hala. Assalamualaikum. Hemprek longle ako tame, Koilamati pen Borpung Tarapung atovar tame, longkre si RCC bridge tanglang idon nanglitum. Hala. To, pini hithi arni, nelitum Tarapung arat labangso arlo along kachari sorkari gaonbura lo, neli hem akesar lo. Alangli akeso penang an apor arji keding dolo, nelitum puriar lapen arlo pen seme cherap chitu pen penang an chelanglo. Ko pu office tame pini apor pi apotsi nelitum kacharchong nangkok. Lake tovar isi pudamte tovar ta kahingno lapen tovar kave apotlo. Pini arni to dap na ponchot kali ni thom phli aphrang mansi labangso arve kejang kejang sitame nelitum puriar lapen arlok lapen kadokave korte muti ri nelitum cherap chitu pensi na chinghon neli hem akesar lo, neli pulo, Borgang bura lo, alang keso arji dingklui angbong pen sitame nelitum arnam akanghon pen meji mene pu Tarapung arlok along keja abang lo. Lasi nelitum pini chevanlo. Lasi labangso kechevan ako-an keduk ne rat thurjok si nelitum charchong pen vanlo. Si non Dolamara an cheponpo, Dolamara chepon pen biji saline ke-enji aphan si nelitum nangbarlo. Pu office tame nelitum arideng along thangta ave. Lasi sorkar along pen sitame non kedobom labangso BJP sorkar keja kethe keding atum CEM, EM lapente local MAC sir Pobitro Rongpi alanglitum aphan an sitame neli ahin pen choningri alam lahenlo. Je alangli ke wan ne kedamtang apor along sitame area along kachari abang lo apotsi nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nelitum labangso keso kechepameji lapente biji saline pen danglok labangso kechelangji aphan sorkar asor aphan nelitum kedobom asorkar aphan ning chethedunvik pen kedamtang alanglitum akerap do-olo, ining samdunviklo. Lasi pini apor sitame nanglitum kethe keding atum aphan local committee keja a president secretary lapen MAC lapen CEM, EM atum aphan an seme nangcherap nangchetudun tha, ma nangjinsodun tha pusi neli.